Je peux savoir ce que tu fous. Bébé, Je peux savoir ce que tu fous là? je lisais juste mes mails. Non, c'est faux, tu matais du porno. C'est pas ce que tu crois. Si je t'ai vu. Oui, mais bébé. Tu m'appelles pas comme ça. Dans la vie, il y a que quelques trucs auxquels je tiens vraiment. Mon corps, mon appart, ma caisse, ma famille, mon église, mes potes, mes nanas. Et mon porno. J'ai pas dit qu'elle me plaisait pas, simplement c'est pas du 10. Erreur, laisse tomber, de toute façon elle est plus grande que toi. Je t'emmerde, Johnny. ça va, je déconne. Oh, tu vas te la faire? Salut Johnny. Salut Samy, ça va? Et toi? Tu me sers une vodka citron? Et depuis quand t'as le droit de faire ça? Faire quoi? Bah les pattes, toi. Dis-moi, tu veux que je les mette? Vicieux. C'est une proposition, c'est pour ça que tu m'embrasses? Je veux rien du Je tout. te jure que si. Ça suffit, maintenant tiens-toi bien. Attends, laisse-moi t'offrir un verre. Il est tôt. Et où tu vas? Où tu vas comme ça? Je te l'ai déjà dit où j'allais. Attends, t'as bien 2 minutes. Je peux savoir ce que tu fous. Bébé, Je peux savoir ce que tu fous là? je lisais juste mes mails. Non, c'est faux, tu matais du porno. C'est pas ce que tu crois. Si je t'ai vu. Oui, mais bébé. Tu m'appelles pas comme ça. Mon Dieu, c'est le truc le plus dégoûtant que j'ai Non mais jamais attends, pars pas tout de suite, s'il te vu. Je peux plaît. même pas te dire ce que c'est. Tu sais ce que c'est dégueu. Ouais, mais bébé, Tu écoute-moi. m'appelles pas comme ça. D'accord, mais écoute-moi, ce truc que je regardais, c'est de la déconnade. C'est un de mes abrutis de potes là qui m'a envoyé ça pour déconner, franchement. Est-ce que j'ai le profil du gars qui mate du porno? Non, on dirait pas, c'est tellement immonde. Exact, ce truc c'est pour les gros nazes, les mecs qui peuvent se tirer aucune nana. Non, les mecs de mes copines passent leur temps à mater du porno sur internet. C'est franchement dégueulasse alors. Ouais, c'est franchement débile. Pourquoi est-ce qu'ils font ça s'ils peuvent s'éclater avec une vraie nana? Donc toi, tu fais pas ça d'habitude? La dernière fois que tu l'as fait, ça remonte à quand? Je sais même plus, quand j'étais gosse, je suppose. Tu recommenceras jamais alors? Pourquoi faire? Tu le promets? Je le promets. Bébé. Je suis fou de toi. Viens là. Salut bébé. Salut John. Y a un souci? Tu te rappelles dès le début de notre histoire? J'attendais une chose de toi. Je t'ai dit, me mens jamais. Bon, d'accord, qui a dégueulé sur moi? Qu'est-ce qu'on t'a raconté? Personne n'a rien dit. Bah, il faut que tu me mettes sur la voie, parce que là, je sais T'es pas de allé quoi tu sur parles. 46 sites porno aujourd'hui, John. Rien qu'aujourd'hui. Bah, je sais pas de quoi tu parles. Me prends pas pour une conne. Et je sais pas qui t'a raconté ça. Personne n'a rien dit. Il y a tout ici dans ton historique, tu vois. Tu fais rien d'autre que regarder du porno. C'est tout ce que tu fous de la Attends, journée. attends. Mon quoi? Ton historique, John. Ton navigateur. Attends, me dis pas que tu sais pas ce que c'est que l'historique. Bien sûr que non, tu sais pas, autrement, t'aurais tout effacé comme un bon petit hypocrite. Tiens. Vas-y, regarde. Allez. Bébé, Je t'en prie, non, tu m'appelles plus comme ça. je t'aime. Je veux plus jamais t'entendre me le redire. Qu'est-ce que tu veux que je te dise? Ce que je veux que tu dises, hein? Et pourquoi pas, je m'en veux de t'avoir menti depuis le tout début de notre histoire, hein? Qu'est-ce que tu penses de ça? Je m'en veux, je t'assure. D'accord, je m'en veux, parce que le sexe pour moi, c'est plus souvent avec ce truc qu'avec ma copine. Alors, premièrement, tout le monde mate du porno, ok? Tous les garçons. Et celui qui te dit qu'il en mate pas, il se fout de ta T'es gueule. qu'un gros faux cul dégueulasse. Deuxièmement, T'es qu'un faux cul dégueulasse. tu sais aussi bien que moi qu'on n'arrête pas de le faire ensemble. Justement, on le Aussi fait. souvent que tu veux. Alors dis-moi ce qui merde chez toi, j'aimerais bien savoir ce que tu fous là. Qu'est-ce qui fait que tu regardes ces Mais saloperies? j'en sais rien, moi, ok? J'en sais rien. Qu'est-ce qui fait, toi, que tu regardes tous ces putains de films débiles? Tu peux me le dire? Quoi? Qu'est-ce qui fait que je regarde des films? Mais de quoi tu Je parles? dis juste que tu vois sûrement autant de conneries que je vois du porno. Mais c'est quoi ce délire? Ça a rien à voir. Moi, je dis juste que... Mais John, les films et le porno, c'est différent. Il y a des prix qui récompensent les films. Il y a des prix pour les pornos aussi. Tu fermes ta gueule, tu la fermes, compris? Alors, ça va? Il y a un peu de vin. Ah ouais, il y a du vent ici. Désolée.
Je vais bien, et toi, ça va? Ouais, merci. Tout le monde va bien? Ah, ouais, super. Merci d'être venu. De rien. J'espère que t'as compris pourquoi j'étais contre un déjeuner. Ouais, t'inquiète pas, tu veux un café? Non, c'est bon, en fait, j'ai pas trop de temps, alors... T'as changé de coiffure. Oh, bah... ouais. Donc, Ouais, donc... Je voulais m'excuser. J'ai eu tort de te mentir. Je te demande pardon. et c'est tout ce que t'as à dire? Je sais pas trop comment le prendre. Je dis quoi? Je te pardonne et ensuite on se remet ensemble? C'est ça le plan? Non, non, je voulais juste te dire que... T'es incapable de t'engager avec quelqu'un. Voilà. Bah non, pour l'instant, non, je peux pas. Non, parce que tu es trop égoïste et menteur. Oui, je l'étais et je m'en excuse. J'attendais une seule chose de ta part. Ouais. J'y ai réfléchi, justement, comme tu l'as dit l'autre fois. Ouais, ben, si je l'ai dit, il y a une raison. C'est que c'est vrai. Non, c'est pas vrai. Ah, vraiment? T'attendais pas qu'une chose de ma part. T'attendais plein de choses. De toutes sortes et j'ai pas pu tout faire pour toi. Ben, quand un homme, un vrai, aime une femme, ça le gêne pas de faire des choses pour elle. Il est prêt à tout faire pour elle. Ouais, mais... disons que c'est une façon de voir un peu... à sens unique, non? Non, pas du tout. Mais c'est pour ça que tu aimes mater les putes de tes vidéos, c'est qu'elles n'attendent rien de ta part. Ouais, c'est aussi à sens unique, c'est évident. Bon, je dois y aller, mon grand. D'accord? Me rappelle plus. Bon, en général, j'aime pas trop quand une fille me regarde droit dans les yeux. Et cette fille, elle arrête pas. Mais je sais pas, il y a un truc chez elle. Quand elle fait ça, ça me gêne pas. Je la regarde droit dans les yeux. Et juste après, j'ai une trique d'enfer. On dirait qu'elle sait ce que je pense. Ou que je sais ce qu'elle pense, ou... Je sais pas. C'est à double sens. Putain, ce que j'aime ça. Et quand je parle d'amour, c'est pas dans le sens « Oh, je l'aime, je veux l'épouser ». Non. C'est sûr que je pense pas à toutes ces conneries. Et elle non plus. Elle peut pas. Non, je dirais que c'est plutôt dans le sens... Vous voyez, dans le sens... Quand on fait l'amour. Et quand on le fait, on zappe tout le reste. Il n'y a plus qu'elle et moi. Là. Ouais, je m'abandonne vraiment en elle. Je sais qu'elle s'abandonne en moi. Et là, putain, on s'abandonne ensemble.